hamuna kadongan na hinahulongan sadarion sahat mahita tuminggu jubilate na marlapatan marulupulup tu debatama ali sadok tanoon atong hita akan na pinarhamaol ni debata beta mahita mangedehon hamuliaon di guarna marmulia bain hamu puji-pujian na dok hamu mamadok debata tung nasokal do akka pabahenanmu tu ibana do jauh-jauh pamangaku jala puji-pujian mappe tulihaku robe mahamu marnida akka pabahenan ni debata tung nasokal do pangarajayon na di manusia puji ma debata nami hamu aliak kabangso jala patubigeon hamu ma suara puji-pujian na ibana mabahen hosatta mangulu jaladang diloas tota tarsuladit tu ibana do jauh-jauh pamangaku jala puji-pujian mappe tu dilaku atong hamu nahi nahulongan beta mahita marsobba lau mamuji dot pasangapun tuhata ro mahita mangadup tujuluna marede mahita di ayat opat anon rap jongjong mahita saluhutna marede mahita sian 565 ayat sada dohot ayat opat las rohaku lau mamuji las rohaku lau mamuji debata parholongi songon bunga nama kerba dinabit sarari arsak dosa hapur sumur magodi banasimi las nirohana manoto nehonai au Tuhani Ramahita mangendehon sangapigo arnai tapangi arsuarata lau mamuji Tuhani sundoholong nirohana nasomarna motoki hidup pasadolita saleleng-leleng nai marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia na tumoppa langit dohot tanoon amin marulupulup tu debata maho ali sadok tanoon edehon hamu mahamuliaon na di guarna marmulia bain hamu puji-pujian na dok hamu madok debata tung nasokkal doa ka pabahenanmu binahin ni hinatibul ni gogom ikon marsobatuho akamusum haleluya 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 martangiang mahita ali Tuhan debata pargugo na suatu dosan namadok mauliate dohami tuho ala dipapatarho dohot tuakkan na suatu maddaho anakmu Tuhan Yesus Kristus saya si roham saya payan madihami rodi pinoparnami barita naulii jala pararat maitu saluhut bangso asabicar sodang ni hasangawami dohot dia kanahudul dihahulomon dohot na nilinggoman ni hamatean marhiti-hiti anak kakulungan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin maredehitas yang nomor 125 ayat 4 marlas roha hitaon
tatap hamion sai pergugui sudah. Mari tehite ton dini pasau ton akabatikwi mambai berharap baritani dina sajur mapi dina sajur mapi. Patik ni debata si hangulunot ta di minggu jubilate sadarion imana dienet sian sada Tesalonike 5 ayat 16 satu ayat 10 songonon madidok disi toktong mahamu malas ni roha unang masadi hamu martangyang madok mauliate mahamu siala salhu nai aido di pangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus songonido sahatna atong rap mangidugugo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon maho batu patikmi. Amen. Maredeta siya nomor 123 sa dua dung dia dua non rap jongjong mahita. Diriku dengan godam di dosaku di hadapan Yesus. Panggu Yesus bersama Allah tuki menepati dosa-ki di hadapan-Mu Tangiang pangudianon dohot baga-baga ni debata. Ali Tuhan debata namar mulia jalana sokkal amanami para siroha na sumurung. Tung nasokkal doa kapabahenanmu hodo na jumadiho na kalangit dohon nasa isi ni portibion. Hodo na mangalehon hosa hanguluan. Hodo debata na sumanulak akatangyang nami. Na pungudu haminwaing di jolom martangyang tuho. Dada mga sahon hatigoran nami na mga sahon asini roham na gudangido. Saya si maroham di tangyang dohot elele nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan debata namar mulia jalana sokal asi maroham dihami. Ale Tuhan debata namar mulia jalana sokal di ida hodo parsoreon ni bangso nami nang sadok portibion ala ni mara COVID-19 nama pakor hodada holat tu parsahiton alay doho do tu pangulaon si ganupari holang mahami siya nakadongan mulaulaw pedak totu godang maakaruas na sokarejo ala tutu perusahaan godang akan na sodapot mangan do taka parsoryon na asing na mabain hami marsak alay Tuhan saya si maroham salpuham ma COVID-19 sian bangso nami nang sian sadok portibion asa tuksona kami mangula-ulaw nami jala asa tarbain hami mamujiho rap dohot sadok dongan nami ditongan ni huriam na badiyai. Ale Tuhan debata namar mulia jalana sokal asi maroham dihami.
Ale Tuhan debata namar mulia jalan nasokal hubuan hami matu adopamu akadak danak dohot eter na subuhi nasida marsiajar di parsikolanna ramoti jala pasu-pasu manang nasida moloi konsian bagas nasida marsiajar pasu-pasu jala ramoti manasida asagabe napistar jala namalo unang luas mangulu di bagasan biar alai mangasahon hamuliao do tasok kalommu tar pasu-pasu ma nang nasida. Ale Tuhan debata namar mulia jalan nasokal asi maroham dihami. Ale Tuhan debata namar mulia jalan nasokal hubuan hami matu adopamu akan aposom na subuhi bi marsiajar di parsikolanna ala na ikon sian bagas na nasida do marsiajar suak songoni akan naong karejo hian gabe so karejo be ala ni COVID-19 on asi maroham songoni nang dinasida asa saya toktong marpakirimo didenggan ni basam ramoti manang nasida asa unang madele asa di bagasan pos ni roha nasian hoi lao madongani nasida. Ale Tuhan debata namar mulia jalan nasokal asi maroham dihami. Ale Tuhan debata namar mulia jalan nasokal hubuan hami matu adopamu sadok ngulunami asa ho toktong na mangaramoti doho nama parmudu-mudu hami urupi mahami urupi mapanggongominami urupi ma masyarakat urupi mahuriam di Indonesia nang di Portibion asa marsadani roha marsi urupa do masituguan law mangotapi sorimago COVID-19 on. Ale Tuhan debata namar mulia jalan nasokal asi maroham dihami jala sesama dosa nami. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala partaluk ni roha jala nabasar doho sai marpangulahi maroham midahami dibaheni sai sesama sude dosa nami dangadong nahu pangasaw kami dukon ni asin ni roham hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasaw kami tujulum dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus bolong ditondiku Hodo hapo rusaki Gobihona nadiriku Rodinasa lakaki Lam takas mapatuduho tuawon pakokomin asaihu alungguko hot maaudi lambumi Baga-baga ni debata taringut tu hasil sandi dosa mucat pihak kaduluk jalahu mutal akarobean alayang go parasi ni rohaku na sotupa mucat sian ho jala padan ni hadamioku na sotupa humordit ninna jahuba siasiho hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende hitas yang nomor 206 ayat 1. Saring umum Tuhan menjaga ho Holong nado mangun di ho Tuhan
Tuhan menjaga las perohan marsapeho sai diramutiho. Tuhan menjaga Hata ni debata turpuk di minggu jubilate imana tersurat di Efesus 5 ayat 15 120 sada atong manat mahamu mamereng manakasi parulo muna songonak kana maroha unang ma songonak kana hurang roha. Parhaseang hamu matiki ay ari hasusah donuaing. Di baheni unang magabe mau tu hamu alayat tu siamuma manang dia lomoni rohani Tuhani. Unang mamabuk hamu bahenon ni anggur ay hamaguad do di bagasani alay go tod di mahamu. Hatahon hamu ma sama hamu akaed de pesalmen akaed de puji-pujian dohot ed de partodion edehon jale puji hamu ma Tuhani di bagasan rohamuna. Manotong mahamu madok mauliate siala saluhna tu debata ama di bagasan guarni tu hatta Jesus Kristus. Masyuluan mahamu sian biar ni rohamuna mida Kristus ima sahatna martua maakana tu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita sian nomor 447 dung di ayat laus jongjong mahita di ayat sada. Tuhan Yesus napunaan sogok damela diarula tari pargogo ngulunai nasa dosa tidak pemaha porsiaw tay songon na hinatidak kun idongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tumupalangit dohotano au porsia di Jesus Kristus anak di debata Jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagagabe siya to di porbadia andorang sohabubuan ido tu hatta na tumao na bernit di panguman ni Silatus na mate terpajal no ibana di hau pinar silang na tuat tu banodoro bintanong na mulak mangulu yari patuluhon na manay tu surgo lahunul tu siamon de debata Jahoba amanay pargugu na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon mangumi halak na mangulu doot na mate au porsia di tondi parbadia jaladong sada huria na badia huria atau panihalak Kristen akan na badia dohot dihasasaan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging nihalak na umate dohot dihamuluan na sora sudah. Amin. Marede hita sian nomor 420 ayat sada dohot ayat tulu.
martangi yang mahita. Dameni debatana sumurung siasa luhut na roha, ima na mga ramoti akate-ate doho pikiramu nabi, di bagasan Yesus Kristus tuhatai. Amen. Huria na hinaulongan ni Tuhata, tatangihom mahatani debata, turpuk jamita di mingguta sadarion, dienet sian sadakor kronika, 10 ayat 31 saha rodi ayat 36, 1 Tawarik 16 ayat 31 sampai 36. Songonom mahatane Tuhata takasma tapayhutihut. Ikom marlasni roha matonga kalangit, jala marulupulup tanon, jala pawawa hamuma di tonga-tongan yak kaparbigu, Jehovah do Raja. Marhasa kasak malauti rodi sina, marulupulup maladangi rodi nasa na di sini. Marulupulup madisi sudiak kahau ditobak dia do pandi Jehovah, ay nung ngaroy bana lau manguhum tanon. Madok mauliate mahamudi Jehovah, ay nabasa do ibana, ay rodi saleleng nileleng na do asini rohanai. Jaladok kamuma, tupahi mahami alede batani hatuaon nami, jala papungu, jala palua hami sianak kabangso parbegu, asa hupuji hami guarmu nabadiai, jala martanggulhon puji-pujian nami hami. Pinuji majahoba debatani Israel, sian nasaingan saha rodi saleleng-lelengna, jala ribbang soi madok, amen, jala puji-pujian di Jehovah. Ido sahakna. Hurian hinaulongan itu hata Yesus Kristus, turpuk nata jahasinakin, ima bagian sian edde puji-pujian ni si David, uju dibuan nasida poti parpadanan, siajabu ni si Obed Edom, masuk tu huta Jerusalem, ala nunga di pauli ibadah si udung-udung panipanan ni poti parpadanan ni. Tulu bulan leleng na disipan poti parpadanan ni, dibagas ni si Obed Edom, jala saliling disi poti parpadanan ni, tung masa tarpaso-paso do, keluarga ni si Obed Edom. Poti parpadanan, ima poti nabinuan ni bangsa Israel, uju mardalan na sida ruar, sian tano parhatobana Misir sahatuna sahak na sida di tano Kanaan, dibuan na sida poti parpadanan ni, mulai uju marsaro na sida di Dolok Sinai, saha rodina masuk na sida tutano na pinarbaga-bagai. Di bagasa poti parpadanan ni, adong do disi batu panuratan ni patik, adong do di bagas na muse roti manna, laos di bagasa do nang tukok ni si Aaron. Di pangatusion ni bangsa Israel, poti parpadanan ima lambang kehadiran Tuhan. Jadi manang di dia pe poti parpadanan ni dirajumi hadir roh debata di si. Jala laos ditikki di bagas ni si Obed Edom poti parpadanan ni, laos di sido debata mamaso-maso sadop parnguluan ni keluarga ni si Obed Edom, uban nagabe sahat tu nasida godang paso-pasui. Jala lausido nangedde ni si David di bagasa tikyon, dohok sadok bangsa Israel, dong masuk poti parpadanan ni tuhuta Jerusalem, dirajumi nasida, hadir madebata, ganup tikki, ganupari, di tonga-tonga ni parngulun nasida. Ido bain namaredde nasida, marlas ni roha, jala makatahon, akahata puji-pujian, tu debata. Hurian itu hatta margoar do minggu tasadarion minggu jubilate namar lapatan
marulup-ulup tu debatama sadok tanoon. Ditogihom minggu tasadarioddo hita asa sude hita mangulup pod debata. Maredde marsurak makalason sude nasa basa-basa ni debata. Maredde marsurak nang ditonga-tonga ni aka ulaw nakana pasangap debata. Maredde ima sada bagian na masarikot di tonga-tonga ni haporsiota. Idoban na di tonga-tonga ni ibadah ta, sa ihirana gumudang go edde di tonga-tonga ni aka perminggota. Di tonga-tonga ni minggu misalnya, sa hoti-hoti na adok pitu edde na teddehon. Asinggo pe kur, asinggo pe lagu doksologi, do aka lagu-lagu nasingi. Ima hinarikot ni paredoni. Jadi bernyanyi adalah salah satu elemen yang sangat penting dari peribadahan orang Kristen. Malah jok do di tonga-tonga ni haporsiota sehirana rumikot do namaredei sian namartangiang. Hirana rumikot do namaredei sian na majaha hatani debata. Huriannya honolongan itu hatta Yesus Kristus mungkira boido adok tubuh suku-suku di bagasa pikirata di partikian noengon. Di tonga-tonga ni parnia hapatta ala ni sorimago COVID-10 siaon. Di tonga-tonga ni akka dampak na di timbul honni ibana. Godang-gono yang dongata na agoan diulonna ala hona pemutusan hubungan kerja. Adong dono yang kadongata na marsahib fisik na alani sahid koronaon. Jala adong do halak tong nang namar sahid nang rohana. Adi pehipas do pamatang na alay ala holan na dibagas, ala holan na dijabu, boido muncul kebosanan. Suku-sukur rari rohata, buado baenon maredde, di partikian nasongonon. Dihita salut nak kamanginang maredde ternyata dang holas sekedar majahas syair na berlagu. Dakkolani pareddeon. Alai maredde sasitongna hiradus dui dohok namartangiang. Jadi hidup bain nahala Kristen, lakkolat dilas ni rohai bana maredde. Alai nabu hidup maredde hala Kristen nang di tonga-tonga ni hasusaan. Apostel Paulus di sada Korintus 10 ayat 15 tuk takas do di do ibana di sejajar hon ibana do fungsi ni pareddeon hina argani pareddeon do partangyangon. Ide do ibana alani martangi yang maau di bagasa toddiku, jala martangi yang maau nang di bagasa rohaku. Maredde maau di bagasa toddiku, laos maredde maau nang di bagasa rohaku. Aku akan berdoa dengan rohku dan berdoa juga dengan akal budiku. Aku akan bernyanyi dengan roh dan bernyanyi juga dengan akal budiku. Jadi hiradus do mangihutun Apostel Paulus edde dohok tangiang. Adong dosa ada Bapak Gereja, Guarna Agustinus, manang melodongata nasihat Katolik didok Guarna Santo Agustinus, adong didok ibana songonon. Sasitong na molo maredde sasahalak, molo maredde ibana sahali, dosun nang dua hali martangiang dui. Jadi nyanyian, kalau kita bernyanyi satu kali, itu sama dengan berdoa dua kali. Jadi mula mangihutto nama Agustinus, sasitong na edde tangiyang dui. Malah sada edde, dua tangiyangi sekaligus ninamatai. Siap pangatusioni boyatu sata, ternyata molo maredde, dakkolan na meluapkan emosi.
molo maredde dan gabe mangalupahon realita ningulu. Alai eddetai laos tangyak tadui tu debata, elehelekta tu debata. Ido banna di partikian nama ol sisongonoppe talup do hita maredde. Di partikian uju mardangol pehita, uju marukil hita, talup do hita maredde. Ala di eddetai laos tangyak tadui. Alani molo didok di togi minggu tasadariok kita marolopolop tu debatama ale sadok tanoon maredde mahamu ninna sidapit di turpuk tadi bagas satikyon sasetong na namanugyo kita dui asa di bagasan eddetai laos ima elehelekta laos ima tangyakta tu debata buasa talupita maredde mangelehelek dohot martangiak tu debata ala dosongo bangsa Israel uju disipoti parpadan ini dirajumi hadir ro debata di tonga-tonga nasida hita pe talup do hita maredde talup do hita pasahato tangiak tamar hita detai ala tarajumi saha ro di sadarion di tonga-tonga tarope debata ala nido sude mahita kamanginang mangedehon akad di puji-pujian mangedehon akaedde songong gatti ni tangyakta. Mangedehon akaedde na mangelek debata asaroi bana mangurupi hita diganu partikian. Di partikian namaol nang di partikian lasnero HP. Jaladada holak kita alai didok do dia 32 do 33 marhasa kasak malauti rodisina marulupolo maladangi rodi nasana disi marulupolo madisi sudeak kahau ditobak diado pani Jehovah anung ngaroibana lau manguhum tanon sudido ditogihon maredde lau mamuji debata termasuk godohotak kanatinop panasing termasuk donang akka alam ciptaan ikonakwata do terlumubi makahita nama ngulu di tonga-tonga ni di kota-kota besar, secara khusus di Jakarta, adong do efek nadenggan siak koronaon molo marhadomu atu alam lingkungan. Ala ditikin asongonon taida dumenggad do alugo, dumenggad do udara di kota Taun Waeng. Moru do polusi gudang. Moru do kabut asap. Torang do taida. Jala lumubak kita marhosa. Mungkin hati kido deba maksudnya debata. Asadohok do alamon maredde. Asadohok do alamon marlas diroha. Asadohok do alamon martangiang tu debata. Taddanina hadiribana de tonga-tongatta. Ima tarajumi sakka porsiaon, pabuak kana sakap na denggad do sakap mi debata. Di tonga-tonga ni kehadiran nei, di partikian ni ngolutta, sasitong na akanauli do, nanek pasaton na dihita. Termasuk do ati pe maol partikianon nuek tadopi, alai adong gotong na denggan, nanek pasaton ni debata tu hita. Alaniaha, alamiyad do ibana, toktong di tonga-tongatta. Alanido sude mahita mangedde honedde puji-pujian di debata, jala sude mahita madok, amen, sau masakap ni debata di hami, jala puji-pujian madi Jehovah, rodi saliling nililingna, martangi yang mahita. Marulupulup, tuho mahami tutu aliamang, sadok ruas ni huriam, jala nekto gihonon namin ak sadok tanon marulupulup tuho, alamiyad doho di tonga-tonga nami. Dosongon bangsa Israel nama buah poti parpadanan ni tu udung-udung taddani narapo doho nasida madongani mangurupi doho mamasu-masu. Lausido nang haporsiaon nami na di tonga-tonga nami doho manguluhon mangurupi jala mamasu-masu hami. Alanido talup pami ditogihon minggu sadarion mangedehon akad dipuji-pujian diho
Aidiat denami dada holan luapan emosi, dada holan luapan nilas niroha, alai tangiang doi pasahaton luhuk pangedoan, pasahato pamujion, songoni nak pasahaton elihelek ngami tuho. Maredde mahami tutu aliamang, pasahaton akka elihelek nami, tangi homma akka edde nami, jala huele ko kami tuado pamui, asa paluom muhami, siasaddo kakasori mago nadong dingulu nami, tarlumubi mahinorohon ni COVID-10 siyaon. Huele-hele kami mahuali amang asaroho mangurupyak kadongan nami, natongon nuay ngagwa nagkaulaon, agwa pasarian. Positutudo rohan nami sarihonom makangulu na sidabi. Jalalaos, pagkulingam mo ng hami akaruas ni Huriam, asaulo hami ng masiurupan, hami sama hami. Songoni matuhan, natongod di bagasan arsak, akka masalah, rohad ho pikira kinorhon ni namasaope. Tuhan apuli, pagkulingi sa luhut na hami, asa mulak hiras ni rohanami, mulak musenang akka semangat nami. Ro maho huele-hele kami maho asa ro nang madaw niya kanongan namin na tungod di baga sa parsahiton. Sumuang mahahipason na muse, sumuang manang nohogopis ni pamatang na, manobo takkaw lausoni ng manobo parsauran na pe. Ala ditangi hokko edde nami, ala ditangi hokko akatangyang nami. Atong dihomali Tuhan hasanga produsalin liling na, marulupulop tuhoma sa dokta noon, ala asini roham marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredde mahites yan nomor 210 ayat sada dohot opat, uhukma tapasahat peliata.
dipasona tutung roh aku. Jongjong mahita saluhukna. Marlupuluk mahamutu debata, ainung nga di pasu-pasu Jahoba debatam ho di saluhutu laun di tangammu. Ibana do manarihoko salileng mardalat di halongonan nabulun. Marhaposan tu asini rohani debata doahu, ikon marulupulup rohaku mida pangurupina. Di pargugui todina dohita saluhukna, tuk pesahatu tikyon, di bagasa paru kilo sadok portibion, ala ni mara COVID-10 sia, asa di bagasa kaporsiaon na tuguhi tamadok, ida ma oddo de batata na itahaposi, na mangurupi hita, di soddo Jahoba na itahaposi, marulupulup mahita jala marlas ni roha mida hatuaun nai. Say jalo ma olop-olop namion ali debata, gabe pelian na khusus di hadapanmu, ala anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Tuhan kudus paturi dalaki, Tuhan kudus paturi kaki, upasa tiriki Tuhan di Tuhani, Tuhan kudus patirlah kaki. Tapasahat mapeliata tuado pani debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sililion na denggan, doho na saulibasa na mauliutus. Upasatami masyan na nilihom tuhami, pelian nami tuho, say jalo may gabewap na husus di julom. Paso-paso may jalaramoti, asaho parasya kami pelianon, pati bulhok karajaw mo di tonga-tongan huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni sililom mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehoni, kuniru dipa mataku. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajawmo, say saut malomoni roham, di Banua Tongos songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapari, say sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. I hope Dona Puna Haraja Dohot Agung Dodi Hasana
pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala de pasaor homma damena tu todim. Amin. Salam, selamat hari Minggu madihita saluhukna. Horas.